Is beag anna bhí sú leis an bhreá a bhí ag chun an chábháin ar Mhaigh Eo an dúnach se caite. Trí foiointe sraithe atá acu banis rud a charastób is stadas rionna híana chuineáil go ghabídas a 8. Is anseo a barc breifne a bhééis siad le céirí an dúnach beag se agus an sin túir siad ar Ros Cumáin as baile sa Málta Dúnach. Ráchlathe ina méid siad a súd agus ina méid gá le pointí sraithe a aimsiú. Por cagra se bhainsáasta líomh féin leis an tuair sin a gcuine chun Mhaigh Eo. Cécha táhachtach agus bhí an tuair sin díobse? Tá bhainsáasta leis an cluiche gona Mhaigh Eo. Bhí sé an bua, an chéad bua i rionna héan. Tá 2 fionsaí testáil uainn agus tá 3 fionsaí agin inis. Is fuair an ionintach é Mhaigh Eo. Bhí siad i chluiche canis na hÉireann an bhliain se caite agus bhí sé ionintach iad bhla. Is rud dearfach é pointí áil ar an mórd i gcuine Tyrone, bu mar ceir foiointí chun cín ar le hama. Sa dara le ban siad las as na botún a rinnemuid, freisin le muoineachán, churmuid go leor ar fóréal ach i gcuine Mhaigh Eo ní airnmuid na botún céanna. John McCutcheon agus níocha sé seo Dylan a stáil an buirtisteach aige an tonadaí agus peinte. Is duna dhearthach agus cinálta é Matty, réontaí mise go maith leis. Bhí Taréis agin in Uri, d'oibrigh sé go dtíon chun muide táirt go raibh na héin, agus tá Matty ag tógáil ar an obair sin agus tá dheis anmha chun fannacht i rionna héin. Tá ardcaid an pelle a gríomh ola. Inis tá muid ag smaoineamh faoi Céirí agus Ros Cumáin. Is taithí ionintach é ag imirt i gcuine na Fáinne i rionna héin. Ba bhfálam ag fannacht sna rion seo agus tá 2 bua ag teastáil go géir ní leor bua amháin.